Danki pa keda ku nos. Laga nos sigui mesora ku nos informenan for di Boneiru. Señor Robby Beukenboom, lider politico di partido Frente Social Progresivo, ta di opinion cu produccion, exportacion y comercialisacion di un yerba natural manera yerba di ole of cualke otro lo tin beneficio pa Boneiru. Produccion, exportacion, comercialisacion di un yerba natural mesco cu yerba ole, calke otro mata, lo tin beneficionan grandi pa Boneiru. E demision a bira mucho mas fuerte ainda despues cu bo ta mira movecionnan den Parlamento di Corsou, di Aruba, pero bo ta mira un extra chikito manera nos ruman Saba dentro di bes, ke men dentro, la mi yam'é, dentro di nos leynan, nos teritorionan, cu bo ke yam'é asina despues di dies dies dies. Un municipio special, manera nos a wòrdu yamá. Unánimamente tur sinku miembro di Parlamento, Eilandsraad di Sint Maarten, ta manda un karta pa nan gobièrnu i ta kopia Ministro di Hustisia i Seguridat, bisando nan ku tende e lei di opio bieu for e tempu e Antias ku nos a heredá ei i tambe e kaimenti será di barios hende ku tin dos tres mata den nan kurá etcetera tin nos kansá, anto e kos aki Nos ke pidi pa legalis'é. Anto nan ta pidi ori pa legumai asuntu di toleransia ei, pasobra dentro di e lei bieu aki, manera gobièrnu di Boneiru tambe primintí ku no lo bai hasi un estudio pa tolerá, etsetera. Anto nan ta bisa ku tolerashon no ta bai dentro di nos lei. Anto ori nan ta pidi ku rason, ta un trayekto na Hulanda ta kanando pa legalisá e kanabis, mariwana, recreacional, no es un medicinal. Esey ta legalisá caba, en todo caso na Hulanda. Sey cu nos no. Anto na un momento dado e nan ta pidi ora, ora cu Tweede Kamer, cu Eerste Kamer, ora cu Parlamento di Hulanda atende e ley, laga e conta pa Saba tambe. Pero nan ta menciona mesora tambe, laga e conta pa Sint Eustatius cu Boneiru tambe. Pasobra ta best nos ta bon por laga un ley conta pa un de isla, un de islanan te otronan no. Pero Nos sa di nos eksperensia ku nos tin den gobernashon i tambe den parlamento, Eilandsraad, ku semper Hulanda ta puntra bo promé. Anto oki nos ta manda un karta pa Gezaghebber pidié pidi Eilandsraad i gobièrnu di Boneiru pa no laga Hulanda puntra. Sostené e idea di Saba. Manda bisa Hulanda ku nos tambe ta interesá i wak kiko ta e posibilidatnan pa esei logra. Uno. Number dos, nos no ta defendé kanabis medisinal mas. Nos ta kere ke ta pruebá. Televidente, Ku kanabis medisinal ku bo ta haña na botika kinan, kalke doló ke ku ta, bo dòkter ta skibié pa bo. E ta na Boneiru, e ta wòrdu importá solamente for Hulanda, tur sèn ta bai keda Hulanda. Enton nos ta papia e ora ei pa akinanan, por fabor legalis'é pa poko sèn keda aki tambe. Tin mester di hopi fondo pa lanta Boneiru na e nivel ku Hulanda a primintí, pero ku no a kumpli. P'esei mester produsí aki na Boneiru i bende ku nan. Di manera ku nos mes por hasi nos kos, señor Beukenboom ta amplia. Nos tin penshun bes ku no ta yega. Nos tin bay kèr ku rason ta papia di tantu hende ku ta wara tereno. Nos tin problema pa konektá awa koriente ku web ta pidi bòshi sèn pa pa konektá. Nos tin hopi hopi mester di fondo pa nos por lanta Boneiru n'e nivel ku Hulanda primintí pero sin kumpli. Anto ora nos mes ta hasi nos kos. Pero pa nos hasi nos kos nos ke produsí e yerba aki riba nan anto bendé ku nan. Anto esei ta bin pa nos hasi nos kos kuné. Awor den e kaso aki, ban bisa nos tur ta pasobra no ta nada nobo pa ami ni abo ni kuerpo polisial, nan sa ku tin den momentonan aki kultivashon di yerba aki ta tumando lugá. So nan mes ta kana piki nan, nan mes ta bai ku hende nan, esei di tempu nan ta for atrobe. E lei aki pasa. Kiko ta e loke ku Boneiru lo tin bai haña for di e lei aki? Bueno, pa kuminsá esei ta Robbie su opinion, Nos ta kere ku meskó ku na Hulanda mester un kantidat mínimo di mata ku kada direkshon, ke men kada kas su adrès, su number legristrá, kada kas tin mag tin e mata, e kantidat di mata. Ta varia entre sinku pa shete mata. Esei ta pa bo mes traha bo tero, bo ta un doló, ta pa bo mes bira man lora un kos, pa bo mes por hasi algu ku bo pa bo mes. Esei no ta komersialisá. Ora ku bo bai hasié komersial, esei ta den sentido ku por ehèmpel na kunukunan ku tin na Boneiru, mará den ta kuadro, nos ta kere ta bon pa bin ku un proyekto piloto promé, pasobra nos no ta kere ku e simianan di tera friu ta mesun kos ku por usa aki. Nos ta kere ku eksperensianan na Sint Vincent, Colombia, Jamaica, den área den region region por ta tin mata ku ya kaba klimatisá, pasobra hopi importante ta e solo. E solo ei ku na Hulanda ku partinan friu mester buta lusnan masha karu mes gasta masha koriente ku kos, nos akinan ya kaba tin e solo. Anto na un momento dado bo por kria krea base basta variedat. Pa kita for e parti la mi yama medisinal i rekreashonal tin rumannan di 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 kanabis tambe ku yama hemp. Nos ta mira kon gritunan ta bai ku preisnan di material di konstrukshon a subi. Ku hemp no televidente bo ta traha stul, bo ta traha mesa, bo ta traha blòki, bo ta traha tur kos. Anto ora nos ta bisa wèl ban kuminsá produsí lokal, sigur awor ku nos tin e laman di awa di kloaka ku mañan Dios kere nan ta bai kobra bo. E lei a pasa den Heilandstraat kaba. Boneiru a keda selektá komo un di e mihó destinashonnan di National Geographic Traveler, e asina yamá lista di Best of the Best. E mihó di mundu. Ta trata di un di e listanan ku mas tantu influensia na mundu pa loke ta trata biamentu. Señor Miles Mercera, ceo di TCB, a ta splika. Tur aña di nobo, National Geographic komo un di plataformanan mas grandi na mundu ku ta eigenlijk bezig ku analisá no solamente biahe pero tambe mundu i destinonan na mundu, a skohe Boneiru den e lista di Must visit destinations of nan ta bisa tambe must see destinations pa 2022. Tur fin di aña tur media, tur kanal CNN tur hende ta bezig ta wak kiko National Geographic ta bai publiká riba kua ta e destinonan ku bo tin ku eksperensiá e siguiente aña. Anto Boneiru a klasifiká e aña aki den e top 25 nan di mundu ku bo tin ku eksperensiá. Anto atrobe ta bunita pa tende i tambe lesa ku Boneiru ta un di e úniko paisnan den Karibe ku a ser klasifiká. Bo tin tambe Belize, bo tin Costa Rica, pero pa ami esei no ta Karibe. Anto si bo wak realmente islanan den Karibe, nos e úniko isla ku a wòrdu klasifiká den e tòp 25. Anto fuera di esaki tambe bo bo ta mira tambe ku nan a duna rekonosementu riba unu e trabou di ku Bonaire a bin hasi di último añanan aki, pero tambe e eksperensia outéntiko ku ainda ta visibel ku por eksperensia na Boneiru. Esei ta un kos ku nos tin ku traha duru pa mantené, pero tambe ku nos tin ku selebrá e logro aki pa reposishoná Boneiru na mundu. Nos a haña asina hopi yamada, emailtjesnan di rònt mundu ku ke hasi entrevista, ku ke sa mas di e isla pasobra kon ku e bin ta un kos úniko ku bo ta haña un isla asina tan chikitu ta wòrdu nominá den òf rekonosé den tantu paisnan rònt mundu, anto Boneiru ta un di nan. Anto esaki sigur ta duna nos e boost ku nos mester pa e próksimo aña pa habri e aña aki mas fuerte ainda pa sigui promoshoná Boneiru. Ora bo wak bon, Boneiru ta logrando algu ku Kòrsou primeramente no a logra. Pasobra ántes no bisa un turista di bo bega afó papia di Kòrsou, nan ta puntra bo nesita keda, bo tin splika nan Aruba i nan tabata komprendé ora i mas o ménos. Pero awor aki mi ta kere bisando nan di Boneiru, nan sa unda e ta keda. Sigur, sigur. Esaki sigur ta bai kontribuí na loke nos ta yama e brand awareness, e destination awareness, pero tambe e ta kontribuí, por ehèmpel, awe awe a sali un artíkulo tambe riba Fodors ku ta msn dòt kòm tambe riba di dies motibunan dikon bo tin wei Boneiru òf biba na Boneiru. Anto ta maneranan atrobe inovativo, kreativo, kaminda ku nos por saka e mensahe boneriano pero sin ku e tin ku kosta nos muchu hopi dor di Laga prensa skibi tokante di Boneiru. Esaki tabata sigur un di frutonan ku nos ta kontento kuné ku ta kontribuí na brand awareness, pero esaki aun mas importante atrobe di National Geographic kaminda independientemente nan komo organisashon ta skohe di 25 destinashon na mundu, anto Boneiru ta un di nan. Señor Mesera a sigui splika ku pa loke ta e dies puntonan ku Boneiru a keda huská riba dje ta hopi ril. Por ehèmpel, ora bo yega Boneiru no tin lus di tráfiko i e manera kon tur hende ta kumindá otro tambe ta masha interesante. Bibando akinan komo boneriano bo tin mas ku 30, 40, 50 punto dikon mi ta kere ku bo tin ku sea bishitá òf eksperensiá e isla boneriano. Pero mi ta kere loke nan ku nan papia riba dje ta algu hopi Real. Nan papia por ehempel riba uno, Boneiru no tin e laid back gevoel ku e experiencia ku bo tin ku ora bo yega no tin lus di trafiko, tin un experiencia ku mi tur hende ta kuminda bo, e nabe bek semper riba e autenticidad di e hende, e kaminda ku bo ta haña e kultura ku tur hende ta approach bo, tur hende ta laga bo bon bini pa bo sinti pa bo kome algu krioyo, tur kaminda ta aksesibel. Esei ta kosnan atrobe autentiko fuera di bo mundu bou di awa, di bo flora di fauna, di tur loke ku Boneiru a sigur protehá e último añanan aki. Pero fuera di esaki, mi ta kere trae bèk riba e eksperensia outéntiko ku bo ta laga un hende sinti na Boneiru, ku ta un kos ku ta poniendo eigenlijk Boneiru riba mapa, ku sigur awor aki nos ta kosechá. probechá di su frutonan i dor di sigui intensivá i aktivá Boneiru den diferente meinan rònt mundu pa nos nòmber wòrdu menshoná. Pabien. Danki i pabien na Boneiru tambe pasobra sigur esaki ta un logro di nos tur. I den otro informe, Cheryl Kwidama, presidente di AFBW, durante e reda di prensa ayera pa e firmamentu di e CAO di Fundashon Cas Boneriano, a bisa ku e ta kontentu, pero lo ta mas kontentu si tin mas dunadó di trabou manera Fundashon Cas Boneriano. Ami ta kontentu ku e manera ku nos por a sinta ku FCB i tambe mi ta mas kontentu si mi tin mas di e dunadónan di trabou aki i organisashonnan asina aki. Ke men di pa nos ta algu grandi, nos ta tin un negosashon hopi lié, ka bai hopi lié, kaminda ku di nos tur dos banda nos a atendé ku otro i manera direktor di FCB ta bisa transparensia hopi importante, tur kos riba mesa. Di nos banda tambe komo sindikato AFBTC tambe nos ta promové transparensia. Serka nos tur miembro tin nos kuenta anual. Nos ta tur loke nos ta hasi nos ta publiká na miembronan. Nos ta transparente pasobra e sindikato aki no ta di mi, e no ta di direktiva, e no ta di shopstewardnan, e ta di nos tur. So mi tambe ta un miembro di AFBW, meskos ku tur hende. Ke men e orenshon aki ta di nos, e no ta di mi, e no ta di nan, e ta di nos. Anto asina aki bo ta mira tambe e frutanan ku nos tin for di 2019 na momento ku nos tin e direktiva nobo aki, e manera transparente ku nos ta traha, e manera tambe ku nos ta traha huntu ku otro. Anto mi ta kere ta esei tambe ta e frutanan ku awe 55 aña, 22 di novèmber 2021, nos por a mira. Nos tambe ta para fuerte pa deber i derechi. Bo tin bo debernan, bo tin bo obligashonnan, anto despues bo ta wak bo derechi. Pasobra na e momento ku bo no ta hasi bo obligashonnan, bo no por papia di derechi. So si bo no ta bin trabou, bo ta bebe fuma, bo no ta kumpli, kua derechi lo bo tin? Awor, den momento ku bo ta kumpli, ta nifiká e ora bo tin derecho. So bo por mustra di kon mi ta para pa mi derecho, di kon mi ta eksigí mi derecho. So mi ta un kumplidó tambe. Anto esei tambe AFB ta para p'e, kaminda nos ta eduká nos miembronan pa otro aña nos ta bai konsentrá ta bira e aña di eduká miembro. Kaminda workshopnan, kursonan, asina pa edifiká nos miembronan i eduká nan. Kemey esei ta Nos meta pa 2021, 22, esei nos ta bai hasi tambe. E aña aki nos a kuminsá kuné, pero Covid tòg a buta ku nos mester a back off, hala atras un ratu i pa bin ku un bon planeashon. Señor Aries Felix, propietario di Pachi Place, ta splika e motibu ku a stroba Pachi Place di habri su portanan djabièrnè siman pasá i mester a warda te ku djaluna último miéntras ku datosnan no ta yega e destinashon konserní. Señor Felix ta sigui splika. Ta imposibel atrobe ya ku datosnan no ta yega na e bestemmingnan konserní. Ya ora ku e damanan ki a presentá na ambasada na Colombia ya pa nan buska loke nos ta yama un sorto di stempel ku pa mi tambe pa Pachi i Aris ta algo Fomentá, pasobra boso mester sabi ku Colombia no tin tratado mas ku e islanan aki tokante di visum. Dus, e e minister di Buitenlandse Zaken na Hulanda ya ta ketu bai riba un materia bieu, si, i el a kometé un vupa. Sí, mandando ambasada bisa cu no nan ta riba un un investigacion ya antigua, en bisa antigua, pasobra nan ta cumiñele, ya di mensenhandel. Shownan, esnan cu no ta comprende kico ta mensenhandel, mi por recorda bosnan. Ya, mi a wordo detene na 2012 Ku un supuesto fomentashon di parti di Hulanda ya pa mustra mundo ku nan ta hasi nan trabou di mensenhandel, a detene mi i lamentablemente mi no ta e persona ku ta kana den e kamindanan aki. Sí, a bin laga mi bai huntu ku dos empleado di mi, ya despues di diesocho dia. I despues di ocho aña a manda yama mi i a pidi mi despensa i nan a deklará nan mes inaksesibel. Pues, pa tur esnan ku ta kana eifó ainda pasobra e envidia i e rabia i tur esakinan, pasobra tur hende por ta kontentu ku otro, ta di komprondé. Kit'el for di den boso kabes, pasobra esaki no ta posibel serka Aris Felix. Ya, dus esakinan a keda kla. Ministerio a apseptá ku nan a kometé e eror i den un manera Ya politica manera ta custumber nan a pidi nan despensa pa cu e inconvenience aki. Y televidente oyente boso atencion pa e cifranan di Covid pa awe 23 di november 2021. Tin 171 caso activo di Covid 19 di e 136 resultadonan di test cu a drenta. 26 a resulta di ta positivo. Tin ocho kaso nobo ku ta relatá na skol òf akohida. Di mayoria kasonan nobo e fuente ta konosí, miéntras ku tin un persona di Boneiru den hospital ku covid 19 i seis persona a rekuperá di covid 19. I esei tabata nos informenan for di Boneiru. Boso atenshon awor pa informenan for di e isla di Saba. E siman aki, gezaghebber Jonathan Johnson di Saba a duna un relato di e situashon di Covid 19 riba e isla durante e ultimo 14 luna i kon e isla a manehá i ta bai ta kontrolando e vírus riba Saba. Good day residents of Saba. This is Island Governor Jonathan Johnson with a COVID-19 update. While the rest of the world struggles to manage the COVID-19 virus, the community of Saba has stepped up gotten vaccinated, and adhered to the safety measures. So let's hear it for Saba's successes. We are all in this together, and there is no way we could have accomplished all that we did without everybody doing their part. As a community, we should be proud of this accomplishment. After 14 months of uncertainty and being extremely cautious, we moved to reopen our borders in May, welcoming everyone back to the Unspoiled Queen, allowing us the freedom to travel and reconnect with the world beyond these five square miles. The outbreak management team planned the transition from closed to open with processes in place, including continued quarantine requirements, testing before and after travel, and in some instances, special measures to be followed once back on the island. We can be proud that a few positive cases that we've had since then prove that the plan worked, as so far we have not had any community spread of COVID 19. The reopening hasn't always been easy. For example, we've had to learn a new way to travel, keep track of changing requirements and restrictions, and follow safety requirements like mask wearing and social distancing when off island. The benefits of reopening are real, and soon we will be ready to take an extra step in our road to mitigation. Like the reopening in May, the road to mitigation is being done cautiously, deliberately, and strategically with systems and processes to quickly identify cases and prevent wide community transmission of COVID 19. Mitigation will get us back closer to normal. Dr. Koen Hulshoff, ku tabata e dòkter di Salubridat Públika Públiko pa e entidat di Saba durante e pandemia, tambe a duna un splikashon kiko ta nifiká mitigashon di Covid. Hello, Dr. Koen here. Greetings from Washington State. Uh, although I'm no longer physically on the island, I have continued working closely with the OMT and keeping an uh, overview of the COVID 19 situation around the world and also around Saba. Um, Dr. Willemijn will take over my role as public health doctor in the period to come. So I am here to explain a bit more about what does moving to mitigation mean. It basically means a switch from having measures that completely keep the virus out to measures that keep the virus under control. So does this mean COVID is over? In a word, no. Unfortunately, there will be no over for COVID. On Seba and around the world, it will follow a natural movement from pandemic to endemic. And what that means is that the virus will be forever part of our lives. For example, this evolution from pandemic to endemic is similar to how the Spanish flu of 1918 has become one of today's common seasonal flu viruses. In mitigation, Seba will loosen some of the restrictions, and the island can therefore expect that there will be a low level of virus circulation. Seba will still have procedures and measures in place to prevent large outbreaks that could overwhelm the healthcare system. On Seba, with our high vaccination coverage, the disease burden for vaccinated people and young children is expected to stay relatively low and comparable to other respiratory infections. For unvaccinated people, they are still, however, at higher risk for severe disease, and we strongly urge them to still get vaccinated. I mester bisa televidente ku djabièrnè último Saba a registrá un kaso di Covid 19 for di sèptèmber 2021 i e isla tin un total di 12 kaso for di mart 2020. I ku informenan for di isla di Saba permití nos un espasio komersial i ora nos ta bèk nos tin informashon pa bo for di isla di Aruba. Esaki ta Dutch Caribbean TV i bo ta mirando Noticiero Estelar.